Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Qara deñiz Production studiyası milliy areket veteranlarımıznen olğan añaneviy körüşüvlerni devam ete. Endi pek yahşı biledirsiñiz, bizlerde Ayşe hanum Seytmuratova, Bekir Ümerov, Arsen ağa Alçikov oldı. Bugün de aynı öyle efsaneviy insannen körüşecekmiz. Amma bilesiz, bugünki körüşüvimiz biraz farqlı olacaq, çünki bundan evel biz davet ete edik bu insanlarnı. Bugün ise biraz, nasıl aytayım, cesür olıp, bizler qaramanımıznıñ evine musafirlikke keldik. İşte, yavaş-yavaş özüñiz añlarsız er şeyni, sizlerge bu müitke dalarsız. Men ise taqdim etmege isteyim, bugünki bizim qaramanımız, o da efsaneviy insan, bu sözlerden qorqmayım, İlver ağa Ametov. İlver ağa, biz bugün sizde musafirliktemiz. Ve endi subetimizni başlamazdan evel men sizge teklif etem kiçkene bir levhanı seyir etmege. Keliñiz beraberlikte bu levhanıñ yardımı ile İlver ağanen yaqınca tanış olayıq. İlver Ametovnıñ adı Sudaqta ve bütün Qırımda belli. O, milliy areketniñ faal iştirakçisi, aqiqiy küreşçi. Onıñ sayesinde 1989 senesi Sudaqta Asret adlı qırımtatar qasabası peyda oldı. Şimdi anda yüzden ziyade qırımtatar qorantası yaşay. İlver Ametov 1951 senesi Özbekistanda doğdı. Amma balalıqtan o, Qırım onıñ vatanı olğanını ve o bütün milletinen beraber Qırımğa qaytacağını bile edi. Biz er vaqıt qartlarnıñ yanına oturıydıq, diñliydik olarnıñ tarif eten masalları, şeylerini. Çoq bu Qırım meselesi içün, mesele degil, Qırım içün çoq laf etiylerdi. Onıñ içün biz Qırım diye tüşümizde köriydik onı, hot kendimiz mında doğmamış olsaq da. 1968 senesi Ametovlar ailesi Vatanğa yol aldı. Amma ana toprağında qalmağa çare olmadı, çünki bütün akimiyet qırımtatarlarnı Qırımğa yibermemek maqsadında çalışa edi. Aile Özbekistanğa qaytmadı. Olar Krasnodar vilâyetiniñ Krımsk şeerinde qaldı. İlver ağa milliy areketke qoşuldı. 1987 senesi o, areketniñ eñ faal iştirakçilerinden biri oldı. Moskvada bütün halqnen beraber qırımtatarlarnı Qırımğa qaytarmaq talabınen mitinglerde iştirak etti. 1989 senesi halqımız kütleviy şekilde Vatanğa qaytqanda, İlver Ametov tuvğan Sudaq şeerine yol aldı. Menim qart dedelerim birinci kerosin lampasını Taraqtaşa ketiren, cam ketiren, alış-veriş yapa eken de, gemisi vardı mında. Onıñ içün menim tamırlarım mından. Onıñ içün men mında istedim qalmaq. Mında İlver Ametov narazılıq meydanınıñ teşebbüsçisi oldı. Akimiyetten topraq alıp olmağan soñ, 37 qırımtatarı İlver Ametovnıñ yolbaşçılığında boş tarlağa keldi ve mında olar yañı evler qurmağa başladı. Şarait olmağan, taqır yerde yaşamaq qıyın edi. Amma bu yerge qurucılıq malzemelerini ketirmek ve akimiyetniñ basqınlarına qarşı çıqmaq daa zor oldı. Bir kün narazıcılar atı üstüne benzin tökip, özlerini yaqacaq oldılar. Biz yanarmız, amma tuvğan toprağımızdan ketmemiz, dep ant ettiler. Quvetçiler ve akimiyet vekilleri çekilmege mecbur oldı. Böyle Qırım haritasında Asret qasabası peyda oldı. Birinci ağır künlerini mında bu qoyu hatırlata. Qırımtatarlar onı öz küçünen qazdı. O, alâ daa adamlarğa suv bere. Eski zamanlarnıñ hatıralarını İlver Ametov toplap öz müzeyinde saqlay. Eksponatlarnı o, bütün Qırımdan toplağan edi. Bu müzeyniñ başlandığınıñ sebebi a bu gügümnen. Anam maña buña yoğurt qoyıp berdi. E, dedi, muqayt ol, qırma, dedi. Ya ne, ne varmış onda, dedim, qırmaya. O dedi, babañ Sudaqtan sürgün eten vaqıtte boğdaymı bir kürpe qoymış aşqa cele. Ana bu Gorkiye barıp tüşey. Gorkiyden Uzbekistana, Uzbekistandan Kubana, Kubandan Vorun köyüne, mına Sudaq rayonında Vorun köyü bar. Ana bu menim elime tüşti. İlver Ametovnıñ ayatı, yürek küçü, sebat ve emekseverlikniñ timsalidir. Bir zamanlarda Asret qasabasını qurmağa başlağanda, o, özüniñ ve başqa qırımtatarlarnıñ Vatanda yaşamaq arzusını kerçekleştirdi. 30 yıldan soñ bile İlver Ametov yolunı ve küreşini devam etip, başqalarına da küç ve işanç bere. İşte mına böyle, dostlar, ve İlver ağa Ametov endi bizlernen beraberlikte, canlı şekilde. Ve, İlver ağa, mına şimdi, işte, kiresiñ Sudaqqa, biraz keçesiñ, soñ Asret maalesi, atta öyle, işte, inşalar da tura, yolnı köstere. Amma bir qaç yıllar evelsi, añlağanıma köre, bu yerde temiz bir dağlar edi, e? Ne içün siz aynı mında, nasıl oldı, aynı bu yerge keldiñiz? Biz mında kelende, 89 senesi, bu yeri çoq aradıq. Balalar çoq yerlerde gezdiler a bu Sudaq rayonında, etrafını gezip, soñ bu yeri taptılar. Buraya kelsek, lavanda saçılmış. Burada biz burada turıp, bir dene qazaq kele evniñ tepeden, Vanâ dedim, a çto za pole dedim. Ya ne Vanâ, Kolâ dedim, bir şey dedi. Maña episi bir dedim, a ço eto za pole, çto za mesto desem, eto zdes našim partiynym bossam budut daçi davat dedi. Vot, kak raz nam eto ustraivat deyip, öyle de qaldıq mında. A ne içün asret qoyduğımızı toplaşuv yaptıq a bunda da, soñ balalar Alime Abdennanova qoyayıq dedi, Amethan Sultan qoyayıq dedi. Balalar dedim, oğraşmasañız dedim. Siz asretlik çekip keldiñiz Vetanıñıza. Asret qoyayıq dedi, öyle de asret qaldı da bu köy. O zaman, şimdi biz işte eşittik, 37, 38 insan edi bu yerde. Biz Krımskiden, bunıñ tarihı bile başlandı. Men Bağçasaraya dügüne varmıştım, Umerovlerniñ. Bağçasarayda o dügün piten soñ, onda Sevastyanovka degen bir ne bar, Köy, birinci zahvat, onda qaldıq, geceledik, şey ettik, laf ettik. Nu, o vaqıtları biz daa laf etmiştik, Mustafa ağa, İlmi Umerov, Çubarov, laf etmiştik, endi eger bile zahvatlar yapmasaq, bize vermeycekler toprağımızı. Men endi, men öylesem Krımskiyge barıp, doğru Sudağa varacağım, dedim. Ana, Sevastianovkadan başladıq o zahvatları, zahvat deyler bular, samovozvrat. Soñ men Krımskiyge kelen soñ toplaşuv yaptım, bizim vetandaşlara añlattırdım. Balalar, dedim, eger kim menden ketecek, bellemeñiz, çto sizi etmekten, tuzdan qarşılap alacaqlar. Dayanacasıñız, kettik, dedim. Eki kere toplaşuv yaptım. Başta 80 adamdı, soñ 40 adam qaldı. A çıqqan vaqıtte biz 17 adamdıq. Soñ 17 adam çıqtıq, bize soñ başladılar yolda qoşulmaya. Yolda qoşulıp, mında Taraqtaş endi gelen vaqıtte 37, 37 adam bardıq. Soñ balalara söyledim, arada tapıñız bir yer dedim. Başta bu şimdi yeñi male quruldı, Suvuq Suv deyler. Burada olmaz dedim, burada suv basa, Ayvazovskiy sel sudake, maña işanmasañız barıp nede Kefede baqıñız. Soñ bayağı yerler kösterdim, yoq dedim olmaycaq. Soñ bir ay kösterdiler, burada da qaldıq. Ya, Elvira ağa, öyle efsaneler işte yüre, bilmeyim doğrumı, yoqmı, sanki siz cayav keldiñiz. Krımskiyden çıqıp, Qırımğa taba. Yoq, o yalan. Biz Yalan. arabalarımıza minip keldik. Episiniñ maşinaları vardı. Burada episi, o maşinaları vardı dedigi, sebebi var onıñ. Çünki bizi OMONlar mında qoralayıp alan vaqıtta episi benzobaklarını açtı. Soñ benzin töktüler üstüne balalar episi. E, men de artta qalmayım deyip, naçalnik militsiyayı, prokurorı üstüne benzin töktüm, kendime töktüm. Öyle de qaldıq. Bize mında Asan ağa bar. Başta bizi able qamalayıp alanda bu OMONovlar. Asan ağaya dedim, bir dua oqu da, soñ laf etirik bulardan. Komandir podpolkovnik Akulenko komandovал karatelnıy otrâdtan. O aşıqtırıy, davay tez-tez avtobusa miniñiz. Toqta, dedim, şimdi bir dua oquyıq da, soñ laf eterik sizden, deyip. Pojarnıy maşina ketirdi, balalar, dedim, yiberiñiz bir butılka o yana, a bu Molotovnıñ kompotı deymi, ne dey. Birse, birde birsi yolladı o butılkayı, tez aldılar pojarnıy maşinayı, çünki yanmay başladı. Soñ duayı oquyan soñ dedim, a vot endi, dedim, alıñız bizi. I ondan benzin töküp şey etip. İlver ağa, sernik yanar edi, e? Toqtat, toqtamaq şey yoq edi o zaman. Yoq, o gülünçli oldı. Ya o benzin salqın da, ellerim qaltıray edi ta suvuqtan. Ya saba saat dördi yigirmi daqqa keçende keldiler olar. Soñ, ço, boişsâ, çto li, drojit, dedim. Vozmi sebe za şıvorot naley benzin, potom poymeş, poçemu drojit, dedim. Ya ne boyus smerti, ya dedim, poproşçalsâ со vsemi, ya zdes ostanus. A ti, dedim, jivi skolko hoçeş. Öyle de, yoq, sernik yaqmadım, amma saqındım, birisi bir sigara yaqmasın diye. Çünki episi, episi balalar a mında oturıylar, biliyler, episiniñ üstüne benzin tökülmişti o vaqıtları. Kendi kendilerine töktüler, olarnıñ eline tüşmeyik diye. Başqa çare yoq edi o zaman. Başqa çare körmedik, çünki o künü predsedatel çağırdı meni. Keldim, dedi, mana dokument, dedi. Eger, dedi, imza qoymasam, meni işten çıqaracaqlar. A imza qoysam, dedi, OMON kelecek, dedi. Tvoya sovest çista, dedim, podpisıvay. Pust pridut, mı budem jdat, dostoyno vstreçim, dedim. Soñ bir daa saat dördi yigirmi daqqa keçende Taraqtaştan kolonna, bu lemse vaqtında, cenk vaqtında kösterdiler de, birinci skorostta yavaş-yavaş ketidi, vıñıldayıp maşinalar, saba eşitilidi, o yandan maşinalar keley. Bir dene avtobus, soñ a bu GAZ şestdesât devet gruzovoy maşinalar, pojarnıйler, bilmeyim, bir 400, 300 dene vardı. Olar poka onda mında kelince, balalar dedim, davay bölüneyik. Yarısıñız dağa kittiñiz, dedim, yarısımız mında qalayıq. Balalar dağa kittiler, yarısı, bizi okrujat etip endi netecek dep bağırdım, balalar çaptılar dağdan. Oları körseñ eger, a onda dibe, bir yana kelgende körürsiñiz, çöplük neleri bar tap dipte. Bir-biriniñ üstüne o şitlerden barabar able qorqıp qaçıp kittiler başta. A dağda da biz a bu teller çektik, rastâjka, prosto tel. Ana olara sürünip-sürünip, yıqılıp-yıqılıp olar bayağı ne ettiler. Soñ endi kendisine kelen soñ keldiler, biz ne qadar adam işte, bir 50 adam bardıq o vaqıtları. Çünki çoqusı bize dejurit eteylerdi, yardıma keleydi bizim halq. Çöl taraftan da keleylerdi, bütün rayonlardan keleylerdi. Ana öyle de alamadılar bizi. Levhadan kördik biz, evde daima eşittiñiz siz Qırım aqta sözlerini ana-babalarıñızdan. İşte, o zaman kerçekten de öyle er kün, bilmeyim, er aqşam sofrada aile toplanğanda bu laflar başlana edi. O tap Kattakurgandan başlandı. Men o vaqıtları ana torunım kibi balayım. Dedem, katamlar, dedemler, dedeme çoq qartlar keliylerdi. A bu obalarnıñ adlarını, köylerniñ adlarını, episini söyleylerdi qartlar. Men tüşümde köriydim onı. Birinci sefer avratımı alıp, bala, eki oğlumı alıp mında Sudağa kelen vaqıtte men başladım Sala köyünden. Kendime de birinci sefer keleyim. Olar añlatır, no, bu Sala köyü. Tekrar kettik, bu Qarğalıq deyim. Orada köy-möy yoq, no, bu Qarğalıq. Soñ Elbuzlıya keldik. El, bu El, Elbuzlı. Elbuzlıdan başladıq tüşmeye. Abraya dedim, Tatqara deyler. Nu, Tatqara dedik, orada Alim Aydamaq, ne, Ayvazovskiy qarşılap almıştı. O kelini altın şal bağışlamıştı, şey etmişti, onıñ nesi bar da. Soñ keteyik, a bu da dedim suvuq suv. A, rusçası lesnoy şimdi yazlı. Ana, kettik tekrar. Ana, bu da Qızıltaşnıñ aylanması. Bu dedim, a bu Seyitoğlu Seydamet emcemizi Asan Bokoğlu Bok mında onıñ sebepçisi igumen Parfeniy, onıñ içün astılar bizim emcemizi, Seyitoğlu Seydametni. Onı tarif ettim olara. Soñ ketende baqsam, Baqataş öyle bir dülber köründi, toqtatıp onı kendim de birinci sefer köreyim de, baqtıq, şey ettik. Anadan endi Taraqtaşqa kelgende, a bu Taraqtaş dedim, bu küçük maale, bu büyük maale Taraqtaş, camileri bar. Endi Sudağa kirende, a bu da dedim Nataran köpüri. Notarius qurmuş da, tatarlar notarius demey bilmey de, natara deylerdi. Avratım dedi, yoq, dedi, sen yalan söyleysiñ, dedi, bar. Nasıl yalan söyleycem, deyim, men eşiten şeymi, men daa kendim kelmedim, baba. Ha bile bir ne olmıştı, amma deyim de, tüşümde köreydik bu şeyleri. Demek, siziñ babalarıñız, dedeleriñiz aytqan şeyler tüşüñizde keldi, soñ siz endi bu yerde birinci kere olıp, balalarıñıza, qorantañızğa er yerni kösterip, añlattırıp keldiñiz. Ya, o ana, o balalarnıñ adlarını, şeylerini söyleydim, em şimdi de söyleyim, bile nelerimi. Öyle siñdirdiler bize qartlar. Bizim, Alla rahmet eylesin, endi bir kimse qalmadı. Sebepçi oldı onda, Kattakurganda bizim, men de öyle bir huligan eriftim. Topaç Salih ağanıñ oğlu Enver ağa tuttı bizi o vaqıtta, İlm ağam, Alla rahmet eylesin, o da oldı endi bu huliganlıq yapmaz, mana size imzalar, imza yığıp geziñiz, dedi. Ana, başladıq imza yığmaya, gezmeye. Soñ bir nesini söylemege isteyim, çingeneler vardı, bizim çingeneler onda. Sultaniye abla da, Mecit ağay da adı qocasınıñ, para yığmaya girdik amma, baqsam tavada şorba pişireyler primustan. A, İlver, balam, ne keldiñ, ana bile, bile deyim, Vetana qaytacaq, para yığıp gezeyik, imza qoyayıq. Sultaniye abla aldı. Bular ne içün şer kümüş veriye? Vardı, 25 kümüş çıqarıp berdi. Qocası baqsam on kümüş. Ey, sögünip söyleydi, men söylemeycem adlarını. Sultan abla sögüp, sen de bereceñ 25 kümüş. 50, 50 kümüş bermişti. O vaqıtlar qurşun O aqılımda qalmıştı. Deyim de, ana, o vaqıtları bizi toplayıp abile balaları yol, yolu kösterdiler bize. Bizim qartlarımız. Qaç yaşındaydıñız siz mına endi işte bu milliy arekette? 14 yaşından başladıq, endi 17 yaşına endi añlaydım. Kubana kelgende men endi añlaydım er bir şey meseleyi. O vaqıtları Kubanda endi kelgen soñ ilmaqamlar, Refat Adilseitov vardı, olar bu işleri alıp bar edi, amma bize verilerdi kâğıtlar, biz imza yığıp geziydik. Para yığaydıq Moskvaya ketmek içün, nereye. Ana, öyle de. Maqsat körüne edi sizge, e? Siz emin ediñiz, işte, kelecek u zaman biz mıtlaqa qaytarmız. 69 senesi men Pervomayskiy rayonına vardım, sovhoz Alekseyevka. Çaylaq Refat ağanıñ kadesi Nariman ağa evleniydi. O soy olıp keliydi bize. Soñ toyda bir Nariman degen eriften tanış oldım. Kirsek maña varayıq da dedim, toy pitecek. Buldo neden sabandan o etrafnı sürmişler, evniñ etrafını. Svetni kesmişler. Soñ Nariman bu nasıl şey deyip sorasam, e, dey, ana, yaşayış bermeyler, quvaylar, kit diye. Mototsiklden keldiler, drujinikler, dört-beş tane edi. Ey, o vaqıtları yaş, yahşı etip siliştirdik oları ekimiz. Soñ saat dörtte keldiler de bular. Biz yuqu serseminen qalqtım. Men endi kendime esime kelen soñ, Zil sto pyedesyat sedmoy samosvalnıñ içine yatayım, başıma urmışlar bir şeyden arttan. Baqsam, Nariman tüşti yanıma. Nu, olar da ürmetli ekenler, avratnı, balasını kabinaya oturttılar. Kitiyik, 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 av maşinadan ucu-bucağı yoq. Soñ bir zamanda tav köterildi, kuzovı dumbur-dumbur töktiler. Av bir eki dane şifonerinen divanı vardı, o da üstümüze Sennoy degen yere tüşürdiler. Sennoy, Tamanda. Soñ oturayıq avle arığıñ yanına, bir qazaq, Kuban qazağı, DT dvadtsat traktornen geçiy, toqtadı, Hloptsi, şo sluçilsâ, dey. A vot, dey, mı krımskiy tatarı, nas s Krıma vıkinuli süda. Oh, bessıvıy deti, deyip, kazakça yükledi o şeyleri, kendi evine ketirdi. Ana, bir afta o qazağıñ evine oturdıq. Men dedim, balalar, anamlar ratsız oluy, maña eve barmaq kerek, diye, Narimanları qaldırdım. Keldim, öyle de armiyağa kettim. Öyle de o erifi bir daa men körmedim. Armiyadan kelgen soñ bardım, o evi taptım. Endi o qazaq ölmüş, oğlu. Нет, он пожил здесь месяца два и куда-то уехал dedi, öyle de körüşmedik o Nariman'ı. Ana, o, bu tekaran bu yaşayışıñ, ne içün o vaqıtları Qırım'a barmadığımız, babam da bek qızma tabandı da, türmeye qapardılar diye saqındıq da, onıñ içün Kubanda qaldıq, onda yaşadıq 20 yıl, Kubanda. Men ne sorama isteyim, mına Sovet ükümeti, öyle büyük ükümet, bilmeyim, işte, er bu çoq halqlar onıñ tübünde yaşaydı, amma qırımtatar halqı, işte, mümkün aytmağa tek bir halq, işte, başın kötere edi, bir şeyler talap ete edi ve bu büyük ükümetke baqqanda bizim kiçkene halqımıznıñ kene de o zamanları, demek, ümüt var edi, biz bunı yeñermiz, biz mıtlaqa öz niyetlerimizge irişermiz dep. Boş-boştan yapılmadı da bu Yoq, işler. Yoq. Men abi Kuban areketi başlayanda onda Lilya Bucurovanı añmay isteyim. Onıñ abi neleri vardı, stihotvoreniyaları vardı. Когда мы вернемся, Nasife avratım gecelerden печать etip, o bukletler yapıp, halqqa dağıtıydıq. Men añladım meseleni soradığını. Soñ biz başladıq toplaşuva çağırmaya halqları. Qorqaylar, gelmeyler. 18 Mayıs, bir denesini tarif eteyim, 18 Mayıs'a biz Krımskiyde gezdik, tarif ettik, ana toplaşma, mezarlıqta toplaşayıq diye. Gelsek 18 Mayıs'ta, ana Alim mında oturuy. Men, İlmağam rahmetli, Kadem, Enver geldik, bir kimse yoq. Bir de baqsam, bir qart ot qoparıyor mezarında. Vardım, o, Battal ağa, napaysıñ ya, sen nasıl olıp keldiñ? Ya sen söylediñ de geldim dey. Battal ağa dedim, ya 18 Mayıs olduğunu bilmiş olsañ kelirdiñ mi, yoq mı? Yoq, bilmedim dey, kelmezdim dey. Añlaysıñızmı? Qıyın oldı halq o vaqıtları tekrar netmeye, amma Alla sağlıqlarını versin. Abinskiden o vaqıtları Rustem Kemaneci, konsul Şevqabla, çoqları kelirlerdi da, Amet ağa gelip Krımskiye Ayşe Seytmuratovanıñ Amerikadan sözlerini diñlettirip halqqa, halq yavaş-yavaş toplanıp, soñ göñül aldılar, baqtı, kördiler, что biz qorqmayıq bir şeyden. Bekir голодовка объявить etti. 29 kün yattı aş suvsız. O vaqıtları Bekir'e pek çoq adam keliydi. Bütün Novorossiyskiden, Gelençikten, bütün Krasnodar ülkesinden. Öyle de Krasnodar nesi ülkesi güzel etip köterildi. Soñ забастовка yaptıq. Bu забастовкада 90 procentimiz halqımız bıraqtı işi. Vardı bir eki dene hitrlik yapan, adlarını söylemeyeceğim bilsem de. Canları ağırtmay isteyim, çünki sağ selametler. Allah sağlıqlarını versin olarnıñ da. Ну, o, halqtan saqınıp añladıñ mı, hitrlik yaptılar. Zarar yoq. O vaqıtları er kes bıraqtı işlerini. O şaşılacaq şeydi. Men öyle olur bellemedim kendim doğrusı amma maşallah halqımıza işleri bıraqtılar, soñ bizi gelip evlere işe çıqıñız diye, ana adamlar mında bileyler, oturırlar, bileyler nasıl, уговаривать ettiler bizi, işe çıqıñız, biz yoq. Milliy meselemiz çezilmeyince biz işe çıqmaycaq dedi. E, öyle de 33 статья yapıştırdılar hepsine, menden ğayrı. Maña vermediler. Keldim, maña da veriñiz o 33 статья deyim, нет dedi. КГБ запретить etmiş eken. Soñ burada baqsam gazet. Ильвер Аметов агитировал всех бросить работу, а сам вышел, добровольно ушел на работу. E dedim, yahşı, olmadı, olmadı, napayım. O qadar dedim, yapmadılar o статьяyı. Öyle dedim. Men o vaqıtları taksist olıp çalışıydım. Yeñi taksi. Direktor, ты дурак, что ты бросаешь, dedi. Ne dedim, я на родину еду. Bıraqtım da geldim ana. 5 yıl землянкада yaşayıp, abi ev qurdım mında. İşte halqımız qayttı. 80-nci senelerin soñunda, 90-ncı senelerin başında. Soñra, işte, Qırımda endi halqımız öz Vetanında yaşamağa başladı. Siz mına bu yıllarğa nasıl qıymet keser ediñiz? Biz halqımız içün nasıl yıllar oldı bu? Biz bir bir şeylerni qazandımızmı ya da coydımızmı ziyadece? Yoq, coymaya biz bir şey coymadıq. Biz Vetanımızı aldıq. E, soñ, alğan soñ. Alğan soñ, tekaran kimersin insaf coyuldı kimersiniñ, amma episi degil. E, sağ olsun, av Putin kelip bir tepme urdı, çürük soylar episi tüşti yere, sağlamı qaldı direkte. Ana bu saylavlar şeyler oldı, bizim halq barmaydı. Razı olmaylar da bulardan. Biz saymayıq oları, biz oları çağırmadıq mında. Halqımız sağlam, Alla sağlıqlarını versin. İlver ağa, men mına bu vaqialardan evel Ukraina zamanında olğan işte bu müddetke qıymet keskeniñizni ister edim, mına. Ey, Ukraina vaqtı da, doğru söylep olamayım da, o, bizde İsmail ağa vardı, Alla rahmet eylesin, o deydi. Men oña bir-eki sual ber edim. İsmail ağa, sovet ükümeti yahşı edimi, nemseler yahşı edimi? Dey, tuvar boquna araba keçse angi yahşı? Episi bir deydi. Bağışlañız, men abi başqaca söylep olamayım. Ya nasıl söyleycem onı? Ukraina vaqtında mında yaşayanda o qadar ettik, adlarını qaytarıñız köyleriñ, nelerini toponimikayı doğrulañız, yapmadılar. Qızıltaş, ariza da yazdıq, Qızıltaş deyip yazıñ diye. Yoq, Krasnokamenka deyip yazdılar. Ukraina vaqtında 95 senesi bizim 30da av balaları öldüren vaqıtta biz toplandıq, şeydik, vardıq, onda o belıy banditleri, banditlere qarşı çıqtıq. A olar Poltavskiy OMON yollap, mında bizi 95 senesi 18 dene balayı ранить etip, eki denesini öldürdiler Sudaqta mında. Angisini maqtayım men bularnıñ, Rossiyayı mı, Ukrainayı mı? Maña episi, ekisi de duşman menim halqıma. Nu, Alla sağlıq versin halqıma, olar boysunmaylar, em boysunmaycaqlar. Bekim, Ukraina zamanında belki bizge, halqımızğa, men şimdi umumen aytam, belki başqaca kerek edi bazı bir şeylerni yapma. Belki bir de bir şeylerni yapmadıq, amma kerek edi yapma. Toqtama kerek emi edi, amma biz toqtadıq, ya da aksine. Burada, Ridvan, yañılmaq mümkün. Çünki çoqusı deylerdi, ana, biz anda meydanda toplanan vaqıtta kitmemek kerekti, deylerdi. Av Lenini yıqmaq kerek, deylerdi. O burada yañılmaq mümkün. Çünki bizim başlığımız o vaqıtları, olar belki doğru yapmıştır, bizi qaldırmadıqlarını onda. Çünki çoq qan tökülecekti. Ay-hay onıñ bir faydası olaydı, amma faydası olmaycaqtı. Mına bizler, daa doğrusı sizler, çoq şeyler yaptıñız, Qırımğa halqnı qaytardıñız, amma ne içündir, yazıq ki, bizler ket-kete, bu kene de menimce, tilimizni coyamız. Tatar mektebini, bizim milliy mektebimizi, biz onda bir dene bina vardı, onı zahvat ettik de, soñ olar mecbur oldı bize tatar mektebini açmaya. Biz dedik, ya общага olacaq, biz mında halq qoyacaq, boş bina duruydı. Nu, vermeycek bu binayı, soñ olar añlattırdılar, bu mektebi açtıq. Birinci yıllarından başlay bu bizim milliy mektebimiz, talebeleri de, ocaları da episi bu tilde laf eteler. Añlaysıñızmı? Ne demeyi bilmeyim. A burada men bağça yaptım, bala bağçası, balalar oynasın diye. Bir 30-40 dene bala toplanay, episi tatar balaları. Bir denesinden bir tatar lafını eşitmezsiñ. Quru bu rusça laf eteler. Amma sögüneyler nasıl dülber, ey, körmüş olsañ oları. Rusça öyle bir dülber sögüneyler. O episi ana-babadan bağlı. Sen oca qoy, professor qoy, olmaz. Ana qorantanıñ içine eger laf etseler içinde, soñ tışarıda da laf ettiler. Men maqtanmay istemeyim, amma menim evimde de torunlarım ep qazaqça laf ete, bir dene torunım bar, Ğani, o menden laf ete kendi tilinde. Qalanı qazaqça. Çarelerini tapamayım. Ebet, yazıq, maña qıyın, amma bilmeyim. O qadar, a bu ya kompyuterler çıqtı, şey ettiler, er bir yerde qazaq, bilmeyim, o qıyın mesele. Tilimizni coydığımız pek qıyın. Canım sıqlay amma, napayım? Şimdi mına bazı bir öyle fikirler bar, halqımız ögünde eñ müim turğan işte mesele, bilmeyim, mesele degil, belki vazifedir, qorantada dört bala olması kerek, eñ azı dört bala olması kerek, ana tilinde laqırdı etmek ve şimdiki, bugünki künde işte böyle vazifeler qoyula. Sizce, nasıl vazifeler olması kerek bugün bizim qırımtatar qorantası ögünde? Ebet, qırımtatar qorantası şimdi, cenabı dinci balalar, olar maşallaları var, o qur bala yapmaylar, üçerden avrat da alıylar, millet çoq olsun diye. Biraz deñiştirmeye mümkün. Añlaysıñızmı? Amma yazıq ki, men olardan çoq danışayım, şey eteyim, Beş kere namaz alıylar, şey etiyler, amma bir-birinden brat, brat deyip qucaqlaşıylar. Ağa demeyler, brat deyler. Napacasıñ, öyle keldi devir, amma episi bir halqımız 70 fayızı sağlam. Sağlam. A bu 30 fayızı bozulsa da, soñ olar da doğrulanır, qısmet olsa, a bu devletimizni qurayıq da, Alla qısmet etse. Men işanayım, şto bizim devletimiz olacaq, Alla qısmet etse, em yaqın vaqıtta men körürüm belleyim. Ve yaş nesilmi, nesilni alsaq şimdi, Elver ağa, sizde mına torunıñız bar, mında asıl da şimdi yaşlardan ayırılmağa çare yoq, Kompyuter, aytqanıñız kibi, er yerde. Siz nasıl tüşünesiz, mına, qırımtatar yaşları er zaman işte aytar, mına, yaşlar böyle ol, belki siz, sizde de Olar, böyle ya, ayta ediler, ya, e? ya, yaşlar daa bizden de yahşı şimdi, doğrusı. Olar da cesür, yürekli erifler, eger biz qartlar yol versek olara. Bileyim de men, çünki Kubanda da, o yanda da bizim abi qartlarımız çoq yol vermeydi yaşlara. Yaşlar isteydi ögüne ketmeye, bilmeyim ne içün, kendilerini köstertmeye isteylerdi o vaqıtları, vermeylerdi. Amma mında Sudaqta men baqayım da, balalar selâmlaşırlar, şey eteler, yaşlar, olar cesürler, doğru, doğru yolda keteyler. Qabaat çoqusı bizde, qartlarda. Men bir ne ketirmege isteyim, Bekir golodovka tutqan vaqıtte onda, Kubanda, endi erif yatıy, 29 kün golodovka tuttı, yaşlar keldi. İlver ağa, ana biz komsomolskiy brigada, o vaqıtlar komsomol, momsomol, isteyik kendimiz toplaşuv yapıp, miting yapmaya isteyik Novorossiyskide, dedi. Ey, dedim, siz, dedim, quru plakatlar yazan vaqıtte tüşünip yazıñız da, bize ketiriñiz, a bunda biz baqarıq, ştob yañılmaz, çünki onda yañılmaya olmay. A bile, Alla qolay ketirsin, ne ne yardım kerek, biz yeterik. Ey, balalar göñülni kittiler, endi Söylemeycek lafları söyleycegim. Ekinci künü Novorossiyskiden Setmer ağa, yazıcımız, Kuku Kemal, çoqlar onda, bir sürü olıp keldiler, başladılar üstümize bağırmaya, siz neçün o soplâklara yol veriysiñiz, uyan, buyan. Doğurtacaq olayıq, doğurtamayıq. Dedim, bilesiñiz ne, yaşlara tiymeñiz, yaşlar alıp barmaq kerekler. Biz arttan ketip yardım etmek kerek, deyip, laf bitti. Biz episi bir yasaq eterik yaptırtmaq onda o mitingi. Ey, baqarıq, dedim, yaptırsañız, yaptırmañız, amma baqarıq onı, dedim. Varsaq mitinge, postlar qoymuşlar bular. Tatarlar kelenine varmañız, onda miting olmaycaq, diye qaytarılar. Amma episi bir o vaqıtları eki biñden, ana, şadılar mında oturırlar, bilirler o vaqıtı, eki biñden ziyade adam toplandı, yaşlar mikrofonlar, şeyler qoyan soñ, bular birinci mikrofon alıp başladılar vıstupat etmeye, qarşı çıqqanlar. Soñ, men ne içün bunı söyledim? Ya sen yardım etmeysiñ o yaş eriflere, Rast kendini köstertmey isteysiñ. Soñ köstert de kendini. Onıñ içün a bu ürmet kimer qartlara suvudı yaşlarımızda. Ana bir ne primer söyledim size, söylenmeycek laflar amma mecburım söylemeye. Yoq, niçün söylenmeycek? Olğan şeyler. Olğan şey. Çünki men bilesiñ niye taacipleneyim? Bizim yazıcılarımız, poetlerimiz öyle bir güzel yazaylar. Ana, Setmer ağa, Alla rahmet eylesin. Men onı duşman saymayım, saqın. Prosto emotsionalniy starik. Onıñ bir nesi vardı, şiiri, po-moyemu, Kaysen Kuliyev on pisal. Velikiy vojd s litsom hanji, bez roda, plemeni i çesti, odnajdı podnyal kubık lji nad gorem soslanıh narodov, on našu prazdnoval bedu, bagrovıy svet igral na skulah, i naşa krov tekla iz kubka po podborodku na zvezdu. Bu Cugaşviliye yazan şiir, baq onıñ laflarını nasıl güzel, e? Amma kendisini de alıp barmay olmuş olsa yaşlardan daa güzel olacaqtı da, onı demey isteyim men. Endi canları ağırmaz. İşte, daima büyük nesil istey biraz saqlamağa, ya bilmeyim, ya da qoramağa, ya da aqıl ögretmege ziyadece. Belki bunen bağlı şeylerdir, bilmeyim. A, belki de sütten ağızını yaqan yoğurtta üfleyip aşay, onıñ içün yaşlara qorqaylar da yol vermey. Belki de odır. Men sudya degilm, ne mne sudit. E. Şimdiki vaziyetni alsaq, mına, yaşlarnıñ bir de bir, bilmeyim, şimdiki yaşlarğa nasıl qıymet keser ediñiz? Çoq balalar keleyler, yaşlar, mında laf eteyik. Men dincilerden de laf eteyim, a bu saqallı, saqalsızlardan da barıp laf eteyim. Boynum borcu deyip sayayım, balalardan laf eteyim. Doğrusı, men olarğa ne demeye bilmeyim şimdi. Başta bir o yaşlar menden aqıllı. Menden çoq bileyler a bu neler, tarihler, şeyler. Amma bu şimdiki vaqıtta olar napacaqlar, erifler? O, keleler, davay able yapayıq, bile yapayıq. Yahşı, men siznen keterim, balalar, deyim. Amma siziñ anañız, babañız bar, qorantañız bar. 70, 80% sağlamsız ayttıñız. Ebet. Sağlam, halqımız pek sağlam. Alla sağlığını bersin. A o yanı qalanı doğurtırıq, qısmet olsa. Siz ayttıñız, men körerim. Qısmet olsa. Alla qısmet etsin de köreyik. Epimiz beraberlikte, e. Ve bizler bugün işte keldik sizge musafirlikke. Birinciden, çoq-çoq sağ oluñız qabul etkeniñiz içün. E, bu yerde olğan qaveler, donatılğan lezetli sofralar. Amma meni şahsen mına bu müzey, e, İlver ağa, bu müzey aytmağa mümkün? Ebet, bu etnografiçeskiy müzey deyip qoydım adını, bilmeyim doğrumı, yoqmı. Men müzey adamı degilm doğrusı. Men, skoreye vsego, hranitelь. Vot. Men baqtım, kördim, abi bizim gügümlerimizni, şeylerimizni yoq eteyler bular, bu ruslar, metallolom sdavat eteyler, şeyler. Sağ olsun, Qurseit abirde oturay, men bar edim onda, abi Ukraina vaqtında para qazanıydıq, blaşinıy rınıgı. E, bütün bizim milliy neleri, gügümlerimizi, şeylerimizni toplap, maşinaya yükleyip mında ketireydik, satıp alıydım episini. Ana, eger qulaq assañız, abirde sofraçıq bar. O sofrayı da aldıq. 44-nci senesi bir çufut bizi sürgün eten soñ, qıslay ondan müzeyden. Qırım hanınıñ qave sofrası, v originale. Nu, sağ olsunlar, ondan Aqmescitten keleyler müzey qızlar, men olara vereyim, varıñız, kösteriñiz, şey etiñiz. Soñ qaytarıp ketireyler. Soñ balalar mektepten keleyler, olara elimden keleni, bildigimi añlattırayım. Bu şeyler qalsın bizim uje endi bala torunlarımıza şeylere. Çünki eger bir şey yapmasaq, biz quru men degil, onda men şimdi baqayım, sevineyim, tap yüregim ne etey, Aqmeçitte de bar, onda da bar able neler toplayan erifler. V obşem, bizim tarihımız sürtülmedi, sürtülmez. İlver ağa, mına bu biz oturğan kürsüler, bu bular aqqında da maña balalar ayttılar. Bular qandan keldi? Bunı Qursittan barabar bir dene qazaq keldi yanımıza onda, bazarıñ yanına. Dedesi polkovnik NKVD eken. U mne koy-kakiye veşçi est dedi. Bardıq. Abi saatı, abi üç dene kürsüyi Gitlerniñ bunkerinden almış eken cenk vaqtında onıñ dedesi. Berlinden ketirmiş. A onda da priyomnik bar, Telefunken. Lemse Gitler dedeleriniñ nesi, telefon, radiosı. Ana onı satıp alıp ketirdim. Bu Gitlerniñ bunkerinden? E, belki Gitler oturmıştır mında, seniñ yerine. Mına bu kürsüde, ya belki anda. Nu, belki de mında Geringdir, belki, Alla bile onı. Şaşılacaq şey. Ya, ya. Ya siz içün eñ, bilmeyim, eñ qıymetli ya da ayrı bir yer alğan şey bar bu yerde? Ayrı turğan, bilmeyim, eñ sevimli ya da eñ qıymetli? Eñ qıymetli, men av gügümi kösterdim, av. Mından başlandı, neçün dedigim, rametli anam, babam Vorunda yaşayanda men vardım da, banka tapamadı da, abıñ gügüme qoydı yoğurt. Men abı süzme qatıq yapaydı da, onı seviydim. Anam yapmış, toldurıp berdi, baq, qayta ol, qırma onı, dedi. Ne bar ya, dedim men, lüboy bazardan alıp veririm saña desem, yoq, dedi. Babañ Sudaqtan çıqarğan vaqıtte, 44 senesi, boğday bir şeyler almış, aşqa cele. Ana Gorkiye varıy, Gorkiyden Uzbekistana, Uzbekistandan Kubana keldi, Kubandan soñ Vorun köyüne köçürdik anamları, olar kendileri Taraqtaşlı olsa da, Vorunda yaşadılar. Ana ondan soñ menim elime tüşti. Men onı alan soñ bir da vermedim. Ya aqılıma keldi, bular toplamaq kerek bir şeyleri. Ana ondan başlandı. Boyalanmadı, bir şey yapılmadı, böyle edi, yoq, yoq, nasılında duruydı öyle, oña bir şey yapılmadı. Yogurt içtiñiz ondan? E, aşağıda qoyğanlar. Tek yogurt? Yo, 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 yoğurt. Yo, menim şarapım başqa yerde. Amma yahşı gügüme. Ya, ana, eñ bu maña yaqın, çünki anam berdi kendi elinden. Ve işte bu şeyden bütün bu Bu müzey başlandı, başlandı. Bu müzey başlandı mından. Bu neden, gügümden. E. Endi men kene de dostlardan soramağa isteyim, sualler mına mümkün olsa, bizde musafirimiz bar. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. İlver ağa, siz til içün ayttıñız. Şimdiki künlerde tilimiz, tilimin, ana tilimizniñ vaziyeti belli. Amma er vaqıt öyle edi. Belki de siz evel zamanlarda öyle probleması bar edi ya da yoq, ya da tek şimdi çıqtı öyle probleması? Sağ oluñız. Ne, Kattakurganda biz yaşayanda koreysi de, uzbegi de, urusı da bizim qırım tilinde laf etiylerdi. Biz Kubana keldik, Kubanda yaşadıq, kendi tilimizde laf ettik. Ana, Kuban qazaqları da sarımsaq almay başladılar tatarca onda bir-eki denesi, közümizge kireyik diye. Amma yazıq olsun, Vetanımıza keldik, men Vetanımı tanımayım, doğrusı. Ne içün de mında başladılar bu tilde laf etmeye, kendi tilini unutıp, men bunı siziñ sualiñizge cevabını verip olamaycağım. Men kendim şaşayım, men bir de söyledim, a bunda o qadar bala-çağa toplanıy da, bir dene tatar lafını eşitmezsiñ. Ana, pek qıyın mesele bu. Biz duşmanlarımıznıñ digirmenine suv tökeyik de, a o digirmen aylandıra berey bizi. Bizden un çekecek oluy ama, nu, yañlıylar, çekemezler. İnşallah doğrular. Ana, bizim bala-çağalarımız şimdi laf etey, endi başladılar a mında. Ya er vaqıt qaç qoyar, şimdi bir qaç yapıp veririm size deyim, şaqalaşayım. Balalar endi doğrulamaya başladılar. Çoqusı endi selâmlaşır, kelir, men varsam endi tırışırlar tatarca laf etmeye şimdi. Doğrular qısmet olsa hepsini. İlver ağa, mına, ya belki, mına, men şimdi tüşündim işte öyle, belki mına bizni sürgün ettiler, öyle vazife qoydı işte bu sovet ükümeti, bizlerni yoq etmek asılında. Belki olar tüşündiler, 10 yıl devamında qırımtatar tili yoq olacaq, halq da yoq olacaq, amma belki biz aksine bir qaramanlıq yaptıq. Onı, Tilimiz daa yaşay, bizler barmız. Öyle olması mümkünmi? Onı Yuriy Andropovı bilesiñizmi? Eşitmekçe bu. Eşitmek, ana, Yuriy Andropov KGBniñ büyügi edi. Bizim delegatsiya onda kiren vaqıtte, ne vaqıt bizim meselemiz çezilecek, deyip sual verende, tez vaqıtte çezilmeycek, beregite svoyu kulturu i yazık demişti. Bu Andropov söylemişti bu lafları. Kendiñiz saqlañız kulturañızıñ şeyiñizi, KGBñ büyük olsa da. Bizde daa bir sual bar ağamızdan, e. Ülver ağa, size sual bermege isteyim. Eki sualim bar. Eñ tatlı söz ana-babañızdan işittiñ, birinci kere işittiñiz? İ kim size bugüne o eski vaqıtten siziñ ocañız, ondan örnek almaya daa yüregiñizde bar? Sağ oluñız. Siz de sağ oluñ. Er kes kibi ana-babadan yahşı laflar eşittik, ösip çıqtıq. Amma bir üner söyleyim, a bu men söylemiştim, dedemniñ çoq dostları keliydi de onda. Men balalıqtan sigar çekiydim. Dedemden papirosnı ayındırdım. Endi yaqacaq barıp, köşeden Topaç Salâğadan rast keldim de. Bir şamar yandırdı ağızıma, o raketa kibi uçıp kitti o papirosım. Kitti, men dedim, a, şimdi dedeme barıp çaqar dedim. Amma o qart dedeme bir laf söylemedi. Söylemedi. Avurda, o qart daa yüz kere ziyade menim közüme yahşı köründi. İ, olar oturırlar, şaqa, şeyler laf eteyler. Eger isteseñiz, bir dene şaqalarını söyleyim. Ebet. Nu, slova ne vıbrosишь s folklora, to, çto est, budu govorit. Kattakurgandan bir denesi Sudağa keley. Adını söylemeycegim. Bir da geze, şey ete, qaytıp keley Kattakurganğa, ey, er bu vaqıt Qırımğa bardıñ, şey ettiñ. Soñ, ulan, Amet ağa Varmış, a, Ablâz ağa, Ablâz ağa, neye vardıñ, Sudağa vardıñmı? Vardım, Qoza vardım, vardım, Toqlav, er bir yerni gezdim, dey. Sudağnıñ yalısına vardıñmı, dey. Vardım, dey. Onda rıbpромhoz vardı, kamsa aşadıñmı, dey. İ, kamsa vardı, dey. Aşadıñmı, dey, aşadım. Otursaq oqlayıq da, dey. Понимаете? Nu, eto smeşno, no o qadar Asret. Asretlik çekip, añlaysıñ, onıñ lafları anda bar. Ana o aqılımda qaldı. Lenora hanım, daa bir sual bar. Yaş olanda siz öyle bayağı areketlere iştirak ettiñiz. Moskvaya bardıñız, ne, apishaneye oturdıñız da bu areketleri yapqan soñ. Böyle bir sualim bar. Elbette, bir normal insanda böyle qorqunç duyğusı bar. Böyle kötek aşayan vaqıt ne, ya da apishaneye tüşen vaqıt ne, böyle duyğular peyda olsa, ne yapmaya kerek? Ne, ne içün, ne aqqında düşünmeye kerek? Sağ oluñız. Qıyın mesele. O, bilmeyim, o vaqıt öyle devirdi, biz bir şeyden qorqmaydıq, doğrusı. Ebet, deyeli qorqmay bir şeyden, amma saqınıydıq. Amma közümizde qorqu yoqtırdı. Çünki, çünki biliydik, başqaca eger yapsaq, biz Vetana qaytamaycaq. Ana, ebet, Moskvaya bardıq, onda da alâket yaptıq. Sağ olsunlar, onda Moskvada yaşayın tatarlar, Ğafar ağa bardı, ana, Enver Ramazanov, Zeni, Elvira onıñ avratı, olar bize pek yürek beriylerdi onda, em yardım etiylerdi. Bu çuftlar da yardım ettiler, no olar kendi nesinen yardım etmişlerdi. Podrabinek Aleksandr, soñ bu çoqlardı olar, çuftlar, adlarını ne söylemeye. Nu, bayağı yardım ettiler, Alla sağlıqlarını bersin, eger sağ olsalar. O vaqıtları qorqu yoqtırdı. O, a bu Qızıl meydana deyim de, biz keldik, bilmeyim, ölüme bardıq, doğrusı, episi öyle belliydi. Amma episi bir qorqa-qorqa biz bardıq. Eger biz onda varmamış olsaq, belki de Qırımda yaşamazdıq. Biz varıp milletmizniñ neysini kösterttik o vaqıtları. O vaqıtları da aqıllar çoq çıqaydı, a bu halqımız böyleyler de. Men bileyim anda seniñ lafıñ alıp bardığını. Onıñ içün olur-olmaz adamlara yaşlarımız qulaq asmasın. Kendi yüreginde olsa Vetan duyduğu, duyğusı, öyle kendilerini alıp barsın. İlver ağa, bizde tahminen bir eki-üç daqqa qaldı. Belki bardır öyle şey, biz soramadıq, amma siz aytmağa ister ediñiz. Qızıl meydanı siz söylediñiz. O vaqıtları da böldiler, a bu bizim aqıllılar halqımızı. Onda Qızıl meydanda. Ana, alâ mında oturay, balalar oturaylar onda Qızıl meydanda olanda. Aqşam oldı endi, biz kitmeyceyik dedik de meydandan. O vaqıtları Setmer ağa çıqtı, Ya budu pervım fakelom na etoy Krasnoy ploşçadi dedi, başqaları çıqtılar, kiteyik deyler de, yarın, ana, olarnıñ lafı şundı, Ya verю partiya i pravitelstvo, şto naş vopros budet pravilno reşen, esli eto pravilno ne budet reşen, ya budu pervım fakelom na etoy Krasnoy ploşçadi. Aqşam keldik, televizorden soobşeniye TASS, Krımskiye tatarı vo vremya voynı na kartofelnom gorodke dnöm i noçyu jgli gruzinov, armân, russkih dep soobşeniye TASS çıqtı. Soñ nasıl dayanırsıñ o şeylere? Sabastan kene toplandıq ebet Qızıl meydanında. Zor-zuqı bizi neden proverkadan yolladılar. Soñ keldim da, Setmer ağay, Alla rahmet eylesin, ağır olmasın sözlerim, berdim da, ma, Setmer ağa, butılka benzini. Sen soobşenieni taze oqudıñmı, dedim. O vaqıtlar Safinar şeyler yardımına bardı, İlver ağa yapmadı öyle şeyler, dedim. Nu, yaşlıq ettim, yañılmışımdır belki, amma şimdi de öyle aqıllılar çoq, o yaşlarımız o aqıllılara diñlemesinler, kendi yüreginden Vetanını sevseler, kendi yolundan kitsinler. Seveler olar Vetanı, siz köresiz. Ebet seviyler. Seviyler. Çoqusı seviy. Kimersi, deyim de, yañlıylar, zarar yoq, olar da doğruluqnı añladılar. Men işanayım, ümüt eteyim. Ketkenler qaytıp keler? Angiler? Ketkenler. O yandanmı? Ya, anda mında kitkenler işte. İsteseler kelsinler, istemeseler kelmesinler. Osnovnoy halqım mında. Biz mında sağlam oturırıq. Olar napsalar yapsınlar. Kelirler episi bir. Olara öyle bir qıyın, bizden de qıyın olara. No, qısmet olsa kelirler. Qaytıp kelirler. Men ümüt eteyim, kelirler. Qaytıp kelsinler. Endi soñuna keldik. Sizge büyükten-büyük teşekkür, İlver ağa. Çoq sağ oluñız. Bizler kerçekten de sanki dersiñ başqa bir dünyağa daldıq. Şahsen men, men bellesem bütün beraber kelgen balalar ve siziñ nümüneñiz, men eminim, yaşlarımız içün siziñ areketleriñiz bir nümüne olur ve siz kibi Adamlar mıtlaqa olmaq kerek. Qorqmağan, kimer alları belki bir şeyni tüşünmegen. Menimce, aynı öyle insanlarnıñ areketleri neticesinde büyük işler, büyük maqsatlar elge alına. Bunıñ içün sizge çoq-çoq sağ oluñız. Alla sağlıq versin. Sağ ol. Cümleden baran milletimiz de sağ olsun. İşte, sayğılı dostlar, bizler bugün İlver ağa Ametovnıñ evinde edik ve bunıñnen bugünki körüşümiz soñuna yetti. Çoq-çoq sağ oluñız. Alla sağ olsun.